Gazetasınıñ 1909-ncı yılı çıqqan sanında Bekir Çobanzadeniñ maqalesi bar. Ve o maqalede yaza, mına biz mezuniyetni keçirdik, bu, bu, o soyadlarını da yaza, mına biz böyle elimizge nelerni aldıq, belgelerimizni, vesiqalarımıznı dey. Ve İsmail Gaspralı anda bir küçücik bir ne yaza, olarğa tebrik sözü, tebrik etemiz bu mezunlarımıznı, yani Alla qolay ketirsin şekilinde. Ve onıñ içün çoq bir tartışmalar bar edi, Bekir Çobanzade İsmail Gaspralınen körüştimi, yoqmı ve nasıl oldı, sınavğa keldimi, kelmedimi, soñ nasıl körüştiler? Bunı, elbette ki, şimdi isbat etmek pek zor, çünki böyle bir ne yoq, yani İsmail Gaspralınıñ özünde de yazılğan şey yoq, Bekir Çobanzade de yoq. Lâkin biz Özbekistanğa barğan vaqtında, Özbekistanda Alişer Alişer Navai degil, Mırza Uluğbek Milliy universitetiniñ professorı, o filologiya fakultetiniñ dekanı Hamidulla Baltabayev, o dedi ki, Bekir Çoban, 1912 yılı Bekir, İsmail Gaspralı İstanbulğa kelip ne oquy? Ders, mına böyle bir körüşüv yapa ve o körüşüvde Galatasaray lisesiniñ ögrencileri de keleler. Ve Fitratnen beraber, Abdurauf Fitratnen beraber Bekir Çobanzade de kele. Belki de o zaman barıp bir selâmlaşqandır ya da ne olğandır. Amma şunı aytmağa isteyim ki, Bekir Çobanzade İsmail Gasprinskiyniñ, İsmail Gaspralınıñ işiniñ devamcısıdır. Yani nasıl ki İsmail Gaspralı bütün türk dünyasını bir şiar etrafında birleştirgen olsa, Bekir Çobanzade de özüniñ iliminen, yani bu insannıñ bilmegen türk tili yoq edi. Episi türk tillerini su tilmaç bilgen ve daa bir qaç avropa tillerini, fransız tilini, alman tilini, macar tilini. Bu nede oquymı Galatasaray lisesinde? Galatasaray lisesinde o zaman Tevfik Fikret edi ne, müdiri. Ve müdir, em de o şair, belli bir türk şairi. Belki o.